gönül bağı olan bütün insanlarımızın Bingöllüler Günü'nü tebrik ediyorum. Tüm Bingöllülerin Bingöllüler Günü kutlu olsun. Bahçamızdan hareket bir güzel sersem. Helal olsun Bingöl'e. Tamam. Vaze? Roja to xêr bo. Roza to kî xêre vo, roza. Weş û war bê. He, weş û war bê. Weş û war bê. Nika ma ewro kot derîme? Ma ewro ameyme suka Bîngol derîme. Bîngol derîme. Seba çinay? Seba çinay. Ewro roja Bîngol ya. Roza Bîngol ya. 12, 12, 12. 2012. Yanî ma vajîme hîrê tenê des û di de duwes. Ame têlewe. Ame têlewe, ame peyser, nîyo? Ya. Ma ke ewro îna onceme. No derheq de ma roportajanê xo kerme. Na dem de kot derîme? Kot derîme, suka Bîngol derîme, nêweşxane domanû derîme. Domanê derguşê ke na roje bîyê, ma îna onceme, nîyo? Heya, îna onceme, Soner. Nîyadoxanê xo rê kî ma roje xêr kerme. Nîyadoxê ma yê delalî, roza sima newîye sima rê ve xêre vo, na roze kî Bîngolijî rê, qomê Bîngolî rê xêrlî vo. De hadi bê ma şî. Hadi. Hayırlı sabahlar. Geçmiş olsun. Allah analı babalı büyütsün inşallah. Nasıl sağlığınız? Bebek de iyi görünüyor maşallah. Tebrik ederiz. Allah analı babalı büyütsün. Vatana, millete, memlekete hayırlı bir evlat olsun inşallah. Bebeğimize de hediyesini verelim. Şöyle koymuş olalım. Çiğdem Hanım. Vaze. Derguşa, na derguşa, roja 12 ya. 12, 12. 12, 12. 2012. Çimê na roşt kerime, çimê şima roşt bo. Allah keder ci medero. Keyne wa, çêneka, keyne wa, lajek o? Kêneka. Kêneka. Bermeno. Bermena. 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 Kêneka. Muhammed, aqilê mi şî Muhammed. Namê xo çiço? Namê Ayşe Nafa. Ayşe Nafra. Heq keder ci medero. Namê kam Nafa? Bakan Nafa. Bakan Nafa. Oo, maşallah, maşallah. Şanslı ya kêneka to. Allah keder medero. Reyna ma çimê şima roşt bo vame. Allah razı olsun, teşekkür. Çimê sima ve roşt bo, xatirê sima. Kam xulamo, ez xulamo, ez xulamo. Sonerê ma, ma sata virêne nîyadoxunê xo rê vake ke ameyme suka Bîngol derîme. Nafa kot derîme, seba çinay tarîme? Nika pê ma de nîyadoxê ma kî vînenê, parka de weşe êna akerdîş. Parka domanû. Parka domanû, yanî sade domanê rê nê, yanî milet rê, şar rê, yanî ronayîşî, fetilîyayîşî, gerîyayîşî, her çî rê yanî beno. Ma akerdişê park onceme nika, ma vajîme şarê Bîngol rê, qomê Bîngol rê xêrlî bo, Heq xêr kero. Ez kî van sarê Bîngol rê, qomê Bîngol rê Heq ve xêr kero, na roza rindeke, na park ci rê ve xêrlî bo. De hadi ma şêrî. Yeşil alanların çok ciddi eksikliğini hissettiğimiz şehrimizde ilk geldiğimiz günden itibaren parklara ayrı bir önem verdik ve her mahalleye bir park projesi kapsamında bazı büyük mahallelerimize iki park ama en az bir park yapmak suretiyle bugün itibariyle açacağımız 12 parkla birlikte toplamda 14 parkımızı hizmete sunmuş olacağız. Toplam 56.000 metrekarelik bir alanı kapsayan parklarımızın belediyemize maliyeti yaklaşık 4 milyon TL oldu. İstanbul'da, Ankara'da parklarda görünen ne varsa fitness aletlerinden çocuk oyun gruplarına kadar ve bunların tümünün de altını kauçuk tabanlı yapmak suretiyle dört başı mamur parklar yaptığımızı düşünüyoruz. Parklar ve parkları çevreleyen alanlar yalnızca doğayla ilişki kurulan yerler değil, aynı zamanda sosyal, ve kültürel alışveriş yapılan yerler olduğunu unutulmamalıdır. Mahallelerimizde yapılan bu parklar kentsel mekanda doğal habitatlar yaratmaları ve sağlıklı çevreler oluşturmaları açısından kent yaşamı için önemli alanlardır. Toplum olarak bu gibi alanların artırılması için Bingöl Belediye'mizin çok önemli çalışmalarının olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu parklarımızın Bingöl'ümüze kazandırılmasında emeği geçen başta belediye başkanımız Sayın Serdar Atalay Bey'e ve tüm çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Şen şakrak çocuk çığlıkları çağladıkça Bingöl hem bugününe hem yarınına çok daha büyük bir ümitle bakabilme fırsatını bulacak. Ben teşekkür etmişken sadece bu park ve parklar değil, Bingöl'ümüzde taş taş üstüne konulduğunda mutlaka emeği, iradesi, yardımı olan hükümetimizin temsilcisi saygıdeğer bakanımıza, milletvekilimize de tüm hemşehrilerim adına samimi, hürmet dolu şükranımı arz ediyorum. Evet, Çolîg'in çok değerli bakanı, Sayın Kalkınma Bakanımız Doktor Cevdet Yılmaz'ı kuvvetli alkışlarınızla mikrofona arz ediyorum. Her sene bir yıl boyunca Bingöl için ne yaptık? Önümüzdeki yıllarda Bingöl için neler yapmayı düşünüyoruz? Bir vesile yapalım bunu. Bunu tartışalım. Sivil toplumuyla, kamu kurumlarıyla, diğer ilgili tüm taraflarıyla bunu biraz bir gelenek haline getirelim. Rektörümüz, değerli rektörümüz burada. Üniversitemiz belki buna yine bir ev sahipliği yapabilir. Valiliğimiz ev sahipliği yapabilir. Görüşü ne olursa olsun, siyasi tercihi ne olursa olsun, dünyaya bakış açısı ne olursa olsun, bütün farklılıklara bizim saygımız var. Ama Bingöl'ün menfaatleri konusunda, Bingöl'ün huzuru, kalkınması, ilerlemesi konusunda bir araya gelelim, gönül birliği yapalım, akıl birliği yapalım ve Bingöl'ümüze hizmet edelim inşallah. Hizmetlerin bir dili vardır. Hizmetler kendini anlatır. Vatandaş şuradan geçtiği zaman, buradaki yapıları gördüğü zaman hizmeti takdir eder. Sloganlarla, ideolojilerle bu işler olmaz. Hizmetle olur. İcraatla olur, lafla olmaz. Ya Allah, Bismillah demeden önce alkışlarınızla, dualarınızla, desteğinizle, yüreğinizle ve gönlünüzle Bingöl'ümüze hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Bu park da sizin, bu ağaç da sizin. Çiğdem. Vaze. Nika na parkê xususî domana rê ma akerdiş viraştî, nîyo? Nika de ma domana rê nê, ama jêde jêde domana rê. Mi kî va xususî yanî. Ha, xususî ya. Nika domanî lê ma der ê, îna de qesî bikerîme. Bikerîme. Fikrê dîna ma vajîme çi fikirînê, na semed ra se fikirînê îna bizanîme. Ma ve xêr dî. Wes a, se kena? Hala, ti se kena? Allah razî bo, ez jî rind o. Sima rê park kerdê a. Sima memnun ê? E. Çiqa memnun ê sima? Zaf rind a. Zaf. Tîya se kenê sima? Ma key kenê. Çîyêk nêkenê. Namê to çik o? Bünyamin. Bünyamin. Ti uza ra pers ke. Bira, ti kî xêr ama. Park açıldı. Ne düşünüyorsun bu parkla ilgili? Artık oyunlarını oynayacaksın burada. Birazdan oynayacağım. Ekseri ne oynayacaksın burada? Salıncaklarda sallanacağım. Evet. Kaydıraklarda kayacağım. Evet. Başka? Bir de spor aletleri. Ha, bir de spor aletleri yapacak. Ma ti se kena? Ti kamcî ewk ra has kena, kay ra has kena? Ti nîsena çinay? Nîşen kaydırak. Nîşena kaydırak. Çi rind, çi delalî. Allah sima rê xeyrlî kero parkê sima. Xo kaş keno kaydırak ra, nîyo? Keno ya, xo kaş keno ya. Parka şima, şima rê xeyrlî bo. Bünyamin, xeyrlî bo. Heq xeyr kero ma vajîme. Lew to ra nîkî, lew to ra nîkî. Hadi bimanê weşîye de. Hadi. Hadi. Hadi şêrê kay bikerê. Hadi şêrê kay bikerê. Nêdoxê ma yê delalî, sima kî peyê ma de vînenê ke ma ameyme suka Bîngol derîme. Ewro roja de rinde vîye, roja de wese vîye, 12, 12, 2012. Ma kî eve ekîbê xo meyman tavî, îta rê meyman vî. Nika leyê ma de kam esto, vekîlê ma esto, tey ey nas bikerîme, Soner, o het de kam esto? Meymanê ma esto, ma nas bikerîme. Mahfuz Güler. Mahfuz Güler. 22. dönem Bingöl milletvekili. Ma vajîme mebusê veran yanî. Mebusê nikayên nê? Nikayên nê. Ma ve xêr, roza sima xêr vo, na roze hemû Bîngolî rê xêr vo, hên vajîme, sima jî xêr amey. Şima zî xêr ome. Ez mebus Bingöl a, Eşref Taş. Êr Bingöl id, Çolîg id, ma 12 aşm, 12 roj ve 2012 roj, roj o. Ay simed ma plaqey ma Bingöl 12 a, ina ra ma Bingöl, Çolîg, ma bütün dünya heq Bingöl însonu ma îlan kyo, ay ra ma êr omey ha Bingöl ma kutlama kên. Her keş rê, her keş rê xêr bo. Xêrlî bêro, xêrlî şêro. Çand serr ra tepîya yeno Soner? 1000 serr ra tepîya oncîya eno roja Bîngolî bena, hînî yo? Uza de kî tenê qesey bike, ora dima vekîlo de qesey keme. Şima nas bikerîme, roja şima xêr bo, ma verên de. Şima pîyor xêr ome, sarî ser çimon ser ome. Şima weş bo. Êr wekîl ma va Eşref Bey, êr roj Bîngolijon, 12, 12, 1012. 2012. 2012. Êr roj Bîngolijon, bütün Çolîgican ir, bütün Cebexçuran ir, ma en roj xwu xêrlî kên, uğurlî kên. Allah biyar werî, her ser ma en roj xwu pê roşan, pê aşîtî, pê weşî ma Homa biyar werî, ma pîyor yên pîser, ma en roj xwu virazê. Allah biyar werî. Me heşna ke ez wazen çî vajî. Me heşna ke ewro roja Bîngolîya ya. Belê. Hemû dinya de vanê ke ewro heyat vindeto. Heyat vindeto. Qey Bîngolijan heyat vindert. Ma ewro, roj ma, roj Bîngolijan, bütün Çolîgic êr roşan yino, roj yino, pêrun ir xêrlî bi uğurlî. Çima ser, saran ser. Sarî çim weşî. Ora çîyê pers bikerîne. Ewro ma telewe de vîme, ewk de, siro kay de, siro govende de ma pîya vîme, siro kilamû de ma pîya vîme. Sima rind kay kerd. Roj ma Bîngolijon o, roj ma Çolîgijon o, ay ra ma sey veyve girek ma kay bik, tever ra ez merdim ma ome, îson ma ome, ondan sonra şima zî tabî canlı don, ay ra ma va wa bütün dünya wa hem inekî Bîngolij ma, hem ek inekî Türkiye de ay îson ma Türkiye wa ay iz vînê ki Bîngol de yew sıkıntı çin ya, pîyor yewin ra hes kenê, pîyor yewin ra yen yew ca, ondan sonra yew huzur esto. Ay ra özel ma Zazay sanatçı ma ardî tîya, ma ondan sonra êr mahalli sanatçı ma, mahalli sanatçı ma ardî tîya, yê zî hem Zaza vonê, hem Kurmancî vonê. Ay ra ma zaf êr ma yew roşon. Ma ayrıyeten ma no bakan yo, ma belediye başkanı ma o, ma êr mesela 12 hey park, belediye başkanî ma vireşt, îson ma şin tede roşên, şin tede yonut xeber don, şin awca de piknik kenî. Ondan sonra ay ra ma ay zî ewro akey, ay, bî aynon zî ma ewro mesela ena unîversîtey ma hama bîyo 3-4 serr, yanî tam olarak ma kurmuş keya. Ama şu anda ma en bölge ma en zaf gelişmiş bîya unîversîtey ma. Ondan sonra başka ma inkî ha havaalanî hayo ma qedînin. Ondan sonra ma devlet hastanesi ma, ağız diş hastanesi ma, ondan sonra adalet sarayı ma, ondan sonra emniyet sarayı ma, ondan sonra dewu ma raro ha bên ma îne çîyo ha altyapîn ma virazên, belediye virazên, ma în pîyor êr ma ardîyo ca, ma yin ay ma îlan ke, ma kutlamiş kên. Înşallah xeyrlî oxirlî bo. Înşallah î terapê daha zaf ben weş. Înşallah. Çend merdim ma est, zengîn ma est, ma vun ay zî wa bîr îtya, îtya di yo fabrîkayo çi bik, şima dî ma şî yo sanat sokağı ma, a sanat sokağı ma her kes çina kê xud mesela yemek vireşto, kê xud qemt vireşten, yanî Bingöl üretmiş kyo, ard awca d sergilemiş kyo, wa halk ma zî vîno, ma zî îtya di yo çik eşkên yanî bîyer peyda. Înşallah. Ma vajîme ke, îyê ke kamo ke na roze de emegê xo verdo, Allah ci ra razî bo. Xeyrlî bo onca. Allah kêmanîya înan medero ma vajîme. Bugün Bingöl için güzel bir gün, hayırlı bir gün. Bütün dünya Bingöllüler Günü'dür. Bu vesileyle dışarıda olan, içeride olan bütün Bingöl diasporasının da gününü kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi ben programınızda da başarılar diliyoruz. Sağ olun. Zazaca söylemiştim ama bir de Türkçe söyleyeyim bu espriyi. Hay hay. Bingöllüler Günü münasebetiyle bugün dünyada hayat durmuş. Evet. Berlin'de gerçekten öyle oldu. Çok sıkı güvenlik önlemleri almış. Beyaz Saray'da çok sıkı güvenlik önlemleri almış. Amerika'da, değil mi? Evet. Ne kadar güzel. Bununla çok mutluyuz. İstanbul'da Taksim Meydanı'nda çok sıkı bir kalabalık oluşmuş. Ankara'da, Ankara'da, evet. Turan Güneş'te. Evet. Türkiye'nin dört bir tarafında kutlandı bugün. Turan Güneş'te arkadaşlarımız bugün Bingöl'ün yöresel ürünlerini dağıttılar. Ben biliyorum, dün çok heyecanlılardı, hazırlık yapıyorlardı. Dolayısıyla dışarıdaki Bingöl'lerimiz, Amerika'sından Avrupa'sına kadar dışarıda olan bütün hemşehrilerimizin, bütün Çapakçurların bu Bingöl'le bağlı olan bütün bu gününü kutluyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bu programlar devam edecek inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sizin aracınıza. Biz de size teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ederiz. Sayın Vekilimizin, ben Türkçe konuşuyorum bu arada. Vekilê ma qarîno vano ke Çiğdem, Çiğdem Hanım, ti ziwanê ma qesey bike. Ez ziwanê xo qesey ken. Ya. Kerem ke vatena to ya peyêne esta ma rê vaze. Îta ra pey vercî şima zon, Zazaca ya da Kurmancî. Seba zonê ma. He, seba zonê ma. Çî, yanî yasax ib. Vatî xeber medî. He, çok qisey mekî, şima qisey kese ma şima bên kin pêber. Ama ma AK Partî, ma omê AK Partî, ma in çî pîr nay hawa, ma yo hürriyet ard, ma pîr kê serbest, îta ra pey înşallah ma mekteb de, ma Zazaca don wendiş, ma ondan sonra Kurmancî ma don wendiş, yanî pîr ma vun bire yonon, wa îta ra pey ço ço nîkuş. Ma ena Türkiye ma, ma pîrunir besa. Yeter ke wa ço ço nîkuş, ma her haq don, yanî pîtun haqo kum, yanî Zaza beno, Kurmunc beno, Türk beno, Laz beno, ferq nîkeno, isterse wa Musevî bo, ferq nîken, pîr wa serbest yaşamışım ma von, ama wa qarîş ço nîk, înşallah ma hema daha zaf hem Türkiye ma kên hol, hem ma Bingöl ma daha kên hol, pîr yên in cere gêrên. O Taksim'e, evet, şu anda Taksim'e o balo, ondan sonra Gozi, awca de dağıtmış ke 1000 heb. Yanî înşallah ma en sıra ma Bingöl ma tanıtmış dünya kên. Şu anda inkê ha Paris'in de ha kutlamış kên. Bütün enek Bingölücun ma, her çi yok Bingöl ra hes kên, pîyore yenî roşon yin tebrik kena. Xeyrlî va. Nika ju çekîyo peyêne to ra pers bikerîne, vekîlê mi îzne ke dana mi. Bakanê ma ewro qesekerdişê xo de vake ke ma wazeme ke her ser Asma 12ine de, roja 12ine de, na roje, roje de berîme têlewe. Ya, înşallah olsun. Înşallah kî beno. Înşallah olsun, plan bin. Yanî îte nîbo se mesela belkî serna ma Îstanbul de bik, belkî Ankara de bik. O çi Adana mesela Bingölij ma zaf, ondan sonra başka Diyarbakır zaf, Elazığ zaf. Ama devamlı ma mutlaka înşallah ma yo caykin ma, ma her ser, her ser ma yên pîser, ma veyvê xo kutlamış kên. Înşallah. Tamam. Ma kistene nêwazeme, weşîye wazeme, haşitîye wazeme, wayên birayên wazeme, vekîlê ma kî hên va, ma kî hên wazeme, na roze onca sima rê xêrlî bo. Peki. Amin. Xatirê xo biwazime. Xatirê xo biwazime. Teşekkür keme şima rê. Teşekkür ken. Xatirê sima, Allah razî bo. Allah razî. Tamam. Xatirê sima, Allah razî bo. Nêrê ma delalî, ewro kamcî roza, sene roza, ewro roje 12 ya, asme 12 ya, ser 2012 ya. Ma ameyme suka Bingöl rê bîme meyman. Ewro roza de wes a, roza de rind a. Hazarî ser de rê na roze yena. Na roze kî qomê Bingölijî rê, her kes rê, hemû Bingöl rê xêrlî vo, uxurlî vo vajîme. Nika kî lewê ma de kam esto, ey nas bikerîme. Sata virêne sima nîyada, ey nas kenê. Temase kî zonê ma zoneno, gegane kî tirkî qesey keme, qusurê ma de nîyamederê sima. Navê mi Necdet e. Sare û çima ser. Gundê Meletîye wir im. Ez jî gazetecî me, televîzyoncu me, ez Ser seran, ser çavan, hevalê delal. Gundê Ewrope wir xwandim, ez hatim vir. Vir îşte televîzyon programê çêdikin, îşte temaşe dikin. Îro jî rûya ji Bingölê vî, her şey baş bî. 10 000, belkî 20 000 meri li vir wîn, we jî dîn vir. Bakan hevîn, vekîl hevîn, belediye reîs hevîn, valî hevîn, hemû her kes hevîn. Dewdi, dewdi, gece hemû hevîn. Xwedê we jî razî be. Em ê temaşa dikin. Programê we pirî baş e. Pirî xweş e, meymane can cîyarê me. Em zanin kî hîn terin gurbetê, hîn terin ew vîya gundî, ew meriyên me, em dostê me, ew qerîbê me, ew na diwînin, tînin, temaşe dikin ber televîzyonê. Xwedê we razî be. Xwedê we jî razî be, Xwedê we jî razî be. Hîn qe pere pûl tişt ne, hîn dua pir hildigirin. Em tiştekî nexwazim, em be pere dikim, karê xwe dikim, seba ziwanê xwe em dikin, ew wer bêjim. Seba jîne ez nika çarnen zonê xo, nîyadoxunê xo rê çîyê van. Nîyadoxê ma delal vano ke sima sone her ca ra fetelîne, gêrene, milete qesey kene, dewu de, suku de, yê ke kotere juvînî vîr, sima anê terî, Heq sima ra rajî vo, Allahî sima ra rajî vo, Allahî homet sima ra kî rajî vo. Were jî razî be. Sevgirime. Gelê. Ez van ke programê to, qesekerdişê to bol weş vî, Xwedê jî te razî. Ê jî bo. Tüm Bingöl'lerin Bingöller günü kutlu olsun. Nîyadoxê ma delalî, ma ameyme suka Bingöl derîme ewro. Kamca asma, asma çandîna, çinay rê tarîme Soner? Aşma 12ina, ma vajîme 12, 12, 2012 de nika şarê Bingolî, qomê Bingolî çarşî de dîlanê gureta. Heya, 12, 12, 2012, ma Bingöl derîme, werte qomê Bingöl derîme. Nika vajîme badêna saete ke bîye 12, hînî yo, ma çepik keme. Çepik, çepik dame piro, badêna, badêna. He. Çepik keme, hadi çepik. Bir güzel seni seven, bahçamızda nar eker. Bir güzel seni seven, bahçamızda nar eker. Uzadıkça boyun senin, değiştikçe huyun senin. Büyük olasan gelin, benim olasan bana. Uzadıkça boyun senin, değiştikçe huyun senin. Büyük olasan gelin, benim olasan bana. Hazır mı Bingöl? Şew tarî ya, şew tarî. Delal amo namarî. Adir kewtîye zerrê mi. Şibîya weyê şarî. Rindê Çolîg aqil sarê mi berdo. Şarê mi zimiston o zerdo. Ömür mi berdo, şi bela derdo. Zerrê mi şî şew tarî ya, şew tarî. Rindê Çolîg aqil sarê mi berdo. Şarê mi zimiston o zerdo. Ömür mi berdo, şi bela derdo. Zerrê mi şî şew tarî ya, şew tarî. Haydi şimdi siz. Şew tarî ya, şew tarî. Delal amo namarî. Adir kerdê zerrê mi. Şibîya weyê şarî. Kendinizi alkışlayın. Şew tarî ya, şew tarî. Delal amo namarî. Adir kerdê zerrê mi. Şibîya weyê şarî. Hazır mıyız yürekli insanlar? Hazır mısınız Kîrliler, Karlovalılar? Hazır mısınız? O geliyor. Beyefendi yüreğiyle Bingöllü, sanatıyla Bingöllü, özüyle Bingöllü. Servet Kocakaya geliyor. O geliyor. Yürekli insan, mert insan geliyor. İşte 12, 12, 12, 12, 12. Çok fazla konuşmayacağım. Sağ ol. Sağ ol. Çiğdem Hanım. Vaze qida? Programî kî xelesîya, ma vajîme programî îta kî ma Bîngol de kî xelesîya. Esq çevq xelesîya, xatirê xo biwajîme endî. Ebe dilanê weşî ma xo rê kay kerd, govendê gurete. Nîyo? Ya. Ma goş da sahne, uca ra kilam û deyr û ebe weşîye goşdarîye kerd. Nîyo? Îndî kî xatir biwazîme. Biwaze. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî amayme ma peynîya bernameyê xo, şima kî ebe çimanê xo dî, ma îta Bîngol ra, Çewlîg ra ard verê çimanê şima. Roja Bîngolî qutamiş kerê, tîya ra xatirê xo wazenme, meşta onca yeme, xatir be şima vame. Nîyadoxê ma yê delal, heya ma ewro ameyme suka Bîngol de vîme, suka Çewlîg de vîme, seba çinay, seba 12, 12, 2012. O sewet ra na roza rinde de qomê Bîngol, lê qomê Bîngol de vîme. Ewro kî ma ra honde vîye, destê vera ma honde ame, ma some tepîya yeme, tepîya çawunê sima rê beme meyman. Sima hata o waxt wertê rindîye de bimane. Xatir be sima. Xatir be sima. Xatir be sima.